Ambo sabui lanse sasoy jawabannya oi bang deh. Iya kita tes suara dulu. Lanse sasoy kare-kare menyambut oi ulang balik ya. Lanse sasoy iya kita main sabaris Imo Angko bersama Azira Musik dan juga adik ambunan ganteng dari Pakistan Om Aris. Iya satu baris 5 angka berangkat DJ lampai kupon sana angke tinggi dulu sadonya asik sadonya yang di belakang boleh gabung sini bang. Aden bajo den pulo inyo labakato inyo aden bajo den pulo taladang batanam bawang Allah sudah kalenyo digoyang diangke batu partamo apa kini angko tabau talua katuang tapi muaro basera banyak taluanyo 50 angko tasuo 50 angko tabaco disambung batu kembali batanang tuan maisi samsidar baka cumato ado citale tantang pipinyo karua 85 angko tasuo 85 di barisado Alima rangkayu tanah 56 bulat-bulatan 56 belum